Evet arkadaşlar bir tane daha göndermiş. Şu an hemen bir şey yapayım mı? Evet. Şimdi bir şey var. Boncuk mudur? Bir şey midir? Evet. Belki boncuk. Aha gerçekten boncuk çıktı. Boncuklar çıktı. Ay. Bakın. Arkadaşlar yüzük yapmış bana. Çok iyiydi. Elimde kalsın. Her yere karınca geliyor. Bak buraya Karınca mı? peynirin suyunu süzerken döküldü. Bak hemen karınca geliyor. Tatlı oldu. Şimdi boncuklar. Burada. Bunu alacağım. Bunu saracağım. Burada var. Pencil. Kaldım koyalım. Şimdi şuna bakalım. Ben yazıyorum. Şimdi bir tane alacağım. Hiç bilmiyorum bana. Bir tane iki tane.